Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi binikmatihi tatimmus shalihat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil adhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdali. An Abi Darrin Jundub ibni Junadah wa Abi Abdurrahman Mu'ad ibni Jabalin radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ittaqillaha haitsuma kunta wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan rawahu Tirmidzi. Hadirin sidang jamaah setia Bumi Sholawat yang diberkahi Allah. Alhamdulillah, seluruh yang hadir di majelis yang penuh berkah ini, saya doakan hidupnya diberkahi Allah. Panjang umur, murah rezeki. Salawat serta salam mari kita limpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan untaian doa. Sing susah kula dongaaken enggal-enggal dipun bungaken kali Allah. Sing sakit kula dongakno enggal-enggal nemu tamba. Sing uripe sara utang akeh, omah durung duwe, awak lara-laron, rumah tanggae morat-marit, pados dipun dahar mawon kangelan. Kula dongaaken enggal-enggal dipun paringi jembar kali Allah. Kanthi ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi Allahumma salli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan
daimatan bidawami mulkillahi tambah ati ikut sawarnane angen-angen sakmakna kaping pindho salat wengi kaping telu kang saleh kaping papat iku ateng kaping lima dzikir wengi lamun salah sijine sapa bisa ngelak Gusti Allah ngijabai. Alhamdulillah, seluruh yang hadir di malam yang penuh berkah ini, saya doakan hidupnya dirahmati dan diberkahi Allah. Password malam ini, catat kata kunci malam ini, jika Anda tidak bisa menjadi garam yang melesatkan hidangan, maka jangan sampai menjadi lalat yang merusak hidangan. Stop. Understand? Jadilah orang yang bermanfaat. Amin. Baik kepada keluarganya, lingkungannya, masyarakatnya, bangsanya, agamanya, dan seterusnya. Mari kita belajar jujur, bertanya kepada diri kita masing-masing. Sudahkah kita mampu tampil bermanfaat? Baik kepada keluarga, tetangga, masyarakat, agama, bangsa, dan negara. Tidak usah dijawab. Simak dan ikuti kajian malam ini dengan tenang dan cerdas. Jika Anda tidak bisa menjadi garam yang melezatkan hidangan, maka jangan sampai menjadi lalat yang merusak hidangan. Banyak orang punya semangat berpikir untuk mengubah dunia, tapi sedikit sekali orang yang berpikir untuk mengubah dirinya sendiri. Nek ngomong daki, rundaki ah. Nek ngomong koyo iso ngecet langit lan ngukir angin. Bahasa sing tapi ngecet langit, ngukir angin. Punya semangat yang menggebu-gebu untuk mengubah dunia. Sayang tidak punya kesadaran dan kemauan untuk mengubah dirinya sendiri. Sering saya sampaikan, tidak ada orang baik tanpa masa lalu.
Dan tidak ada orang jahat tanpa masa depan. Setiap orang memiliki kesempatan yang sama untuk merubah dirinya menjadi lebih baik. Sejalan dengan pesan suci baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. An Anasin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuba liman sagalau aibuhu an uyubin nas rawahu al-Bazzar. Beruntunglah orang yang sibuk memikirkan kekurangan dirinya daripada sibuk dengan kekurangan orang lain. Pak, kula kali sampai ini cerdas pundi maca kurangi awake karo maca kurangi wong liya. Ayo ngomong aja. Bu. Ibu, panjenengan cerdas pundi maca salah lan kurangi wong liya karo maca salah lan kurangi awake dhewe? Gak jujur ya men. Sampai nek kepin rezekine jembar, umure barokah. Belajarlah jujur terhadap diri sendiri. Mustahil seseorang bisa jujur terhadap orang lain manakala tidak mampu jujur terhadap diri sendiri. Saya ulangi, mboten bosen-bosen kula. Cerdas pundi kula kali sampeyan maca salah lan kurangi awake dhewe karo maca salah lan kurangi wong liya. Cerdas pundi? Sing jawab cerdas maca kurangi dhewe. Metu teko kene. Itu namanya tidak jujur terhadap diri sendiri. Masih dituturi sahabat gak iso berubah, Pak. Ojo jajak kula sing wali sak donya kok nuturi wong yang tidak menyadari kekurangan dan salahnya, pitutur tidak akan bisa masuk ke hatinya orang yang dituturi. Understand? Tuba liman sagolau aibuhu an uyubin nas. Beruntunglah orang yang sibuk memikirkan kekurangan dirinya daripada sibuk dengan kekurangan orang. Masya Allah. Kecilik belajar matematika ya gak entos. Ngitung ya bingung. Bahasa Inggris ya ngel. Tapi nek goleki salahe wong lho titise gak ilang-ilang. Nek ndelok kurange wong titis, iku mang lho, nek ayune ayu, Dik. Cuma sikile jeber. Awas padahal sikile disepatui. Lho kan karo. Lah niku buktine masyaallah ngarepe sepatu ku ombo. Berarti sikile masyaallah telitine ndelok kurange wong. Wayune gak nyacat. Insyaallah. Tapi ku mono. Turunane daging legi. Nek tanggal 6 ayu arek iki. Nek tanggal tuwek mulai banyene ekonomine melorot. Durung bayar. Jare wong Jawa iku daging legi iku nek tanggal 6 iku ayu, nek tanggal tuwek padahal sing bener. Wong nek tanggal 6 apa kok padang, polahe cik nyekel. Nek tanggal tua iku ya gak nyekel dhuwit. Insyaallah ngene. Pun ngaji nggih. Irasirus tirakat ngaji sampeyan tak dongano berkah. Tidak ada orang baik tanpa masa lalu. Sabi-abi wong punya masa lalu.
Dan tidak ada orang jahat tanpa masa depan. Sampeyan delok sejarah Sayyidina Umar. Sampeyan delok sejarah sahabat Khalid bin Walid. Nek tanah Jawa sampeyan delok sejarah Sunan Kali. Tidak ada orang jahat tanpa masa depan. Setiap orang memiliki kesempatan yang sama untuk merubah dirinya menjadi lebih baik. Sampeyan tak dongakno tambah apik lah. Berubah menjadi lebih baik. Sing asale medhit dadi loman. Sing asale judas dadi sabar. Bu, survei membuktikan wanita pemurung, wanita penjemburu mudah dihinggapi kanker payudara dan kanker rahim. Rungokno. Iki riset iki wanita pemurung sing tertutup, gak tahu ngaji, gak tahu ngrungokno nasihat, kuper, napa? Curiga nang sing lanang. Sing lanang watuk jari janjian karo tonggoe. Ya Allah, hati wanita pemurung, wanita yang cenderung tertutup, pencemburu, rentan kena serangan kanker payudara dan kanker rahim. 20 tahun yang lalu, 30 tahun yang lalu tidak ada kanker payudara, kanker rahim, tidak ada. Apa? Ibu-ibu 30 tahun yang relatif hidupnya lebih sederhana. Tak kenal weekend. Napa? Wong sing lanang satpam adik weekend. Masya Allah. Sing lanang ya sapa lipo gak gelem madang. Sering saya sampaikan. Ibu, wanita adalah tiang agama, tiang bangsa, tiang negara, dan tiang rumah. Lah posisi tiang itu harus diam. Cagak iku kudu meneng, gak ono cagak ngeloyong. Nek ono cagak ngeloyong bangunane bu. Mulai saya mentelok. Nek ana wong bina rumah tangga kok sing wedok ngloyong ae. Saya mentelok wanita-wanita karir. Gak ana sing sukses rumah tangga. Kadang-kadang kakasen. Oh, sok wedok-wedok wali songo suwulan ping 3. Sampeyan ziarah teng ngernet. Waline sing diziarahi lho, sampeyan iki lho ziarah teng ngernet sina. Ziarah ku yo api, tapi nek kenemenen wong ngadok keliling wali songo suwulan ping iku ziarah teng ngernet. Ya Allah, pun. Jadi tidak ada orang baik tanpa masa lalu. Dan tidak ada orang jahat tanpa masa depan. Setiap orang memiliki kesempatan yang sama untuk mengubah dirinya lebih baik. Sejalan dengan pesan suci Al-Quran pada surat An-Najm ayat 32. Qala Allah Ta'ala fi kitabil aziz. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fala tuzakku anfusakum wa a'lamu bimanittaqa. Shadaqallahul adzim. Maka janganlah kamu mengatakan dirimu suci. Dialah yang paling mengetahui tentang orang yang bertakwa. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayat ini, surat An-Najm 32 ini,
menjelaskan bahwa Allah SWT lebih mengetahui keadaan, perbuatan, dan ucapan manusia. Dikala dia menjadikan manusia, dia Allah, dari tanah, dan dikala dia membentuk rupanya dalam rahim ibunya. Dari satu tahap ke tahap yang lain. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki nek wong sekolah pas-pasan mboten paham. Saya ulangi. Wonten ayat menika, paham nggih? Dalam ayat ini surat An-Najm ayat 32, Allah Subhanahu wa taala lebih mengetahui keadaan, perbuatan, dan ucapan manusia. Dikala dia Allah menjadikan manusia dari tanah. Dari cek rupa tanah Gusti Allah suruh. Dan dikala dia membentuk rupanya dalam rahim ibunya. Tatkala kita masih di dalam rahim ibu, Allah tahu. Bukan tahu, Maha tahu. Dari satu tahap ke tahap yang lain. Mulai nono ibu hamil, insyaallah ketok duren muta, ketok gorengan, insyaallah sipil muta. Moro tenggul Gus, kula sampeyan jo mboten udaji Jawa yuk kaji niki mono gawane bayi. Insyaallah besok ini dadi tukang masak anak sampeyan. Pekah. Mambu sebuntut muta. Tadi banyak besok itu kan tester panganan nih. Peteng kula luwe mawon yai gawane bayi. Wis gak apa-apa. Insyaallah meneh-meneh seneng mangan anak sampean. Allah Maha mengetahui tatkala kita di rahim ibu kita, Allah mengetahui. Apalagi tatkala kita dilahirkan di dunia, urusan rezeki, sandang pangan, semuanya Masya Allah SWT yang menjamin dan mengatur. Understand? Tangi turu sambat. Ketiga panas tiga udan terus. Aku takon kapan gak sambati? Ini loh. Allah Subhanahu wa taala lebih mengetahui keadaan, perbuatan, dan ucapan manusia. Dikala dia Allah menjadikan manusia dari tanah, dan dikala dia Allah membentuk rupanya dalam rahim ibunya. Dari satu tahap ke tahap yang lain. Tadi itu kok nutfah alaqa mudghah. Prosesnya gitu ketemune bibite wong lanang karo bibite wong wedok diterangno pisan. Wis mboten pun. Bibit wong lanang jenenge sperma. Bibit kang wedok jenenge ovum. Mulai kadang-kadang wong wedok majer, wedok gak majer. Sperma yang standarnya kurang. Encer. Hati umpama sanyung ngono masyaallah semprotane kendo. Keleler. Mulai nek ditembakno jebret. Lho ono jebret ya. Karena semprotannya kurang kadang-kadang membuat hamil di luar kandungan. Ngono nggih? Wes kono dokter ngene gak hamil. Konan dukun meteng dek iki. Iki besok masyaallah anake pinter pidato ning Gus Ali iki dek. Dukun. Ya Allah. Bareng BAB, itu BAB ya. Buang air besar. Digengeden kenemenen. Hilang. Moro nang Gus Ali. Gus, sampeyan dalaken kesaktian sampeyan.
Napa? Dek, bayi kula ical. Kok saged ical ya ini? Goblok kula tak elingno. Iku mawen sampean ge ngeten mbek watuk kegeten. Itu bukan hamil, insyaallah, tapi di luar wadahnya. Di watuk kaget, katut BAB. Hilang, ora amis sak kampung lah iya ya. Dijokok sapa kok iso. Mulai butuh ngaji. Allah SWT Maha mengetahui. Insyaallah keadaan, perbuatan dan ucapan manusia dikala dia Allah menjadikan manusia dari tanah dan dikala dia Allah membentuk rupa dalam rahim ibunya. Dari satu tahap ke tahap yang lain. Oh, sebulan ngene, nek rong wulan ngene, telung wulan ngene. Maka janganlah ada yang mengatakan dirinya suci. Iki lho. Aja rumangsa suci. Bila kamu menyadari yang demikian itu, maka janganlah kamu memuji dirinya dengan suci dan dosa, dari dosa. Atau suci dari perbuatan maksiat. Atau banyak melakukan kebaikan. Tetapi hendaklah manusia banyak bersyukur kepada Allah atas limpahan karunia dan ampunannya. Allah Maha mengetahui siapa yang bersih dari kejahatan dan siapa yang menjerumuskan dirinya dalam kejahatan dan melumurkan dirinya dengan dosa. Top napa mboten, Pak? Nah, kebanyakan dari kita rumangsa suci, rumangsa hebat, rumangsa benar. Sehingga mudah terjebak melihat kekurangan dan kesalahan orang lain, tidak mampu jujur melihat kekurangan dan salahnya sendiri. Pun ket meniki mau nek kula terusno nggih, tambah ngene tok. Akeh wong rumangsa apik timbang wong liya. Rumangsa dirine hebat, mengagumi dirinya berlebihan. Mudah meremehkan orang lain. Simak kajian malam ini. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqa. Dan janganlah kamu mengatakan dirimu suci. Dialah yang paling mengetahui tentang orang yang bertakwa. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Allahumma shalli ala Muhammad. Diperkuat dengan sabda beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an Anasin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuba liman sagolau aibuhu an uyubin nas, rawahu al-Bazzar. Beruntunglah orang yang sibuk memikirkan kekurangan dirinya daripada sibuk dengan kekurangan orang. Bisa dilanjut. Mampu ditingkatkan satu strip. Jika seseorang mengetahui aib orang lain, ngono nggih, kok salah, iku elek. Wah, jelimet ta. Cawar das nek maca kurang lan salah wong. Sampeyan delok TV-TV, kula wis delok salah wong. Sampeyan delok acara-acara TV. Enggak sebut acaranya gak enak lah. Gombal. Jika seseorang mengetahui aib orang lain, gila, sebaiknya ia merasa malu dengan aibnya sendiri. Ngarani wong nyolong tapi dia korupsi, ono tak gak ono? Saya ulangi, jika seseorang mengetahui aib orang lain, sebaiknya ia merasa malu dengan aibnya sendiri. Apalagi punya hobi dan kelakuan mencela aib orang lain, memvonis.
Dari wong Jawa ngoco lah, ngilo lah ya. Ngilo, insyaallah wong nek gelem ngilo, masyaallah. Gak kober biji. Wah. Iki rada dalam tasawuf. Orang yang sibuk menata dirinya sendiri. Dengar nggih? Orang yang cerdas menangisi kekurangan dan kesalahan dirinya. Insya Allah tidak sempat meneliti salah dan kekurangan orang. Karena rumongso dandani awake dhewe sangat berat, Pak. Ngertos napa mboten sampeyan? Dikek ngaji kedip-kedip tok. Insya Allah orang yang cerdas meneliti, mencari kesalahan orang, insya Allah tidak ada kesempatan meneliti dan berbenah untuk menata dirinya sendiri. Jadi uripe dintekno biji wong, gak sempat noto awake. Ya iku dadi sarung plekat didondomi. Isok nasehat didon. Ya wong sampeyan dipleset nang ngene bingung. Sarung plekat didondomi. Isok nasehat gak iso nglakoni. Apa sebab? Waktunya dan energinya habis meneliti kekurangan orang lain, tidak sempat berbenah diri. Balik ini katanya ngaji ini ngombe kuku Bima TL lah. Cek cerdas. Tanamkan dalam diri bahwa ketidakberdayaan orang lain dalam membersihkan aib. Sama dengan ketidakberdayaan dalam membersihkan aib sendiri. Jadi wong kok gak mampu dandana. Kita sendiri lebih gak mampu. Pak, sampean duti wong kok medhit, padahal sampean bani wong sing wedok sing dikeloni ben bengi gak tau dicandok belas ya. Oleh berkat waliman dipangan maneh sing wedok gak tumanu. Coba delok-delok wong wedok kok. Masya Allah. Nasib. Kok ono wong lanang ngono berkat waliman dipangan maneh. Sing wedok delok, jangan dekat-dekat. Iki wong sing ngundangi berkati aku gak berkati awakmu. Lho kula lho dilapuri wong wedok ngono, temenan tang. Akhirnya tak teliti ya. Ya Allah kok iso. Dadi nek nang warung niku masyaallah mlebu dhewe sing wedok dikon nduk jaba. Serius kula ngomong. Wis ngisi sabar iki kaji apa maneh. Insyaallah lahir Sabtu Pahing. Jadi wong Jawa lho rumah di Sabtu Pahing masyaallah. Sabtu songo Pahing songo 18 menang tok gak gelem kalah. Wong Jawa. Oh hitung-hitungan hafal kula. Oh no iku. Suami istri sah. Metu bareng teko omah bareng dhek nang warung sing wedok dikon nggone parkir warung. Lho kok iso ngelek Ya Allah. Sing wedok wae. Yang kurang gizi. Ya Allah. Mulai sampean mbok menawa duwe anak wedok kate dilamar wong sampean teliti. Aja sampe oleh wong lanang sing kaya ngene soro, Pak. Wong digawe bentalu. Bentalu digawe tapi gizi gak dipenuhi. Watuk napa mboten? Gak watuk maneh bongkok nek ya. Wis watuk ya bong. Pun. Sampeyan delok kesebelasan nasional negara-negara sing juara-juara dunia itu. Rata-rata bukan sekedar mainnya, tapi punya nasionalisme dan cinta tanah. Sampeyan Kroasia.
Sing kostime tul-tul abang iku putih. Weruh akon. Sapa pemainnya jenenge? Modric. Kaptennya jenenge Modric sing kawasit iku. Mari ndelok maine Modric ndelok Persibaya. Yes. Aja dipateni iki kudu cek krungu wong-wong iku. Modric iku nek ngumpanno iku mbek mlayu Pak mboten enten sikile ditoto tas. Wonge cilik tapi bisa membaca lebar lapangan alur bola tas. Mobil 90 menit tak delok gak leren blas wong iki. Kira-kira kok mangane iku jangan kunci. Mengapa Kroasia iso mlebu final? Padahal penduduknya wis padha karo Sidoarjo ngene ae, Pak. Insyaallah kae Sidoarjo. Sak negara kae sak kabupaten kuwi. Indonesia itu 200 juta punjul golek wong 11 gak tahu ketepaan. Selain latihannya bagus, manajemennya bagus, mereka punya jiwa cinta tanah. Betul wis ngemakili negara itu turun nang lapangan niku jangankan kakinya patah, nyawanya ditaruhkan. Wah, banter-banter. Ana sing jenenge Marjuki. Ingrene wong kono, masyaallah, ana masih kick ngono, Marjukik. Iku jane Marjuki. Muhammad takon, "Sapa basa lu?" Marjuki, Mat. Mbok mosok iya, Mat, Marjukik. Apa-apa buatan Marjuki gitu. Titis karo gawang ini pas-pasan iki. Sama ndelok Portugal. Mainnya biasa-biasa, tapi semangat cinta tanahnya luar biasa. Jerman. Pinginane Jerman kalah numpak becak iki. Argentina ya Messi numpak dokar. Mensaket. Bal-balan maun kalah fanatisme, kalah cinta tanah air, kalah Pak. Nanti cinta tanah air adalah salah satu dari hal yang alami bagi manusia. Pembawaan manusia adalah mencintai tempat di mana mereka tumbuh dan di dalamnya. Sama do kampung man lahir, ndi sampeyan seneng karo kampung iku. Percaya nang mboten? Menjadi tanah lahir. Won, iki aja dipotong ya. Nduk Lamongan niku ana desa jenenge Pandantoyo. Pundi, Pak? Pandantoyo. Kula tahun masyaallah 15 tahun yang lalu diundang nang ngaji Pandantoyo niki. Teko oman numpak motor. Numpak napa, Pak? Motor. Mudhun nduk Belawi ganti numpak perahu liwat Bengawan Jero. Lah banyune Bengawan Jero iku mboten normal eling sungai-sungai ngoten mboten, Pak. Ro Pak Pung kali kok. Warnane Pak Pung apa? Ijo, iku banyune. Jumlah airnya dan jumlah ganggenge banyak ganggenge. Itu ganggeng kon. Hebat. Sing ngrungokno ceramah iku ya nduk tangkis-tangkis, ndukure perahu. Landase wong sing nduk kali iku masyaallah lekas ketutupan ganggeng. Pak kaya wong kok. Selama saya jadi mubalik ini mempunyai kenangan indah, belum pernah terulang di dalam sejarah saya. Diceritani. Wonge nadar kula ni disangoni wedhus urip. Dadi kula tahu diundang wong ngaji, disangoni wedhus. Nuwun sewu Rama Yai. Kula ngapunten ngagung niki nadar. Bareng nek nadar ya wedi Pak kula, Pak. Dicendel nang Allah kono ae. Nggih wonten Bah. Niki kula mboten saged nyangen napa-napa panjenengan kula paringi mendo menika. Nggawa ya apa iki?
batinku wong jenenge kiai modern. Jane gak usah dilepit mawon. Ya Allah. Jujur nggih. Lah tekoe rada sore durung bengi. Kula niku njaluk teng kamar mandi. Sing diomong ngene, nuwun sewu Yai, jenengan rantos mangke mawon mantun magrib. Aku juga nyandung kudu ngoyo saiki gitu. Masya Allah, kula nggih wong jenenge tamu. Wis tak betah-betan napa tak kempit. Ngomong kula kempit gitu. Walhasil ternyata memang ngoyone ngene mriku. Ngene kali sing diliwati wau niku. Lah nek ana awan gak ana tebengan kok kiai ngoyo ndokon. Kan lucu. Ayo pidato macam-macam kok ngoyo ndokon. Mbok wis buyar ae wong emang ngoyo ndokon. Ah, dadi ngenteni dikon ngenteni dalu iku. Supaya nyen gak ketok wong. Bener wong iki. Masyaallah kene yo apa iki. Wis jenenge kepeksa Pak wis. Dadi kula niki ngoyo mbek ngadeg niku nggih taun niku. Tak delok banyu niku rusuh Pak. Wis moro tak cenceng. Sampai saiki nek eling kula njuk sepura mbak ya Allah nyen kepeksa Allah kula nate ngoyo mbek ngadeg. Wis tak keracak-keracak. Wis. Masya Allah. Nekat Pak jeneng wong ngerti toharo nggih. Nggih kula cawuk ora dembo kenceng sing ukur. Jenenge peteng-peteng. Nah, supir kula pun almarhum Pak Haji Solihan niku. Sungkano ten. Nanya lho Kapten Sungkano. Waktu ke perahu dungkano nang nduk perahu wis wedhuse mboten gelem dicak. Jibrat kabeh ati. Jas kula iku nek lumur kuat. Yo. Iki nyangoni kiai. Dikae wedhus sore piwo. Buti no prabu. Nyar-nyarane kula iso tas tuku Mercy, eling Tiger. Tiger iku merah batang niku. Iki nek tak unggahno Mercy, larang Mercy ne karo wedhuse. Tak kene wong Blawi, sama saiki jeling wong Blawi. Dikandhek-kandhek kula iku tau dalu dikai yai wedhus, yo gak dikei dititipno. Lamun iso nggawa ya kula gomole tak kene masyaallah. Enggal mon kapundhut wonge sing kula kei wedhus. Nggih dikembangno Pak nyen. Lah tak takoni. Jenengan kerasan, yok nopo sih Yai, wong kampung kula, kuno iki lahir nduk mriki, gedhe nduk mriki, nggih ngombe banyu nggih niki. Niki pun kampung kula nikmat kula Yai. Jadi wajar seseorang mencintai tanah kelahirannya. Gini betul? Apapun bentuknya sejelek sekumuh apa, orang pasti mencintai tanah. Padahal kula pidato iku nyeblek lamuk iku gak diceblek kula perut sret oleh 10. Wassalam saudara sret oleh 5. Tapi sing ngrungokno ewon, Pak. Dadi sing ngrungokno ewon jerone kali niku. Ambek nduk sebagian niku ana apa sih nduk galeng-galeng niku. Tapi kae sing jerone kali nduk perahu-perahu cilik-cilik niku. Insya Allah gak ono sing cokot lamuk itu. Mulai sudah bersahabat dengan alam. Aku lah direken menu baru di sekerobong. Jadi lamuk ini menu baru. Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bon. Biasanya manusia menginginkan tempatnya lahir dan tumbuh itu menjadi tempatnya menua tatkala tua. Dan menghabiskan hidupnya kata-kata. Oh tadi pegawai untuk Jakarta, Semarang misalnya. Nek tuwek aku tak mulai nang kampungku ae. Ngidek masjid, ngidek langgar, engko nek mati dikubur kampungku. Nggih napa mboten?
Kadang-kadang uripe gak tau nang kampung bareng mati dijojo nang kampunge. Percaya? Wasiate nang anake nuwun sewu bapak niki pesen kedah dikubur kampunge nduk endi nak nganjuk. Nah melok nang nganjuk nyak. Wis gak wis tak salatane kene. Bapak niku pesen yai kedah jenengan sing nalkene. Wis tak talkene teko kene. Ngono iki. Rata-rata manusa iku ngono nggih menginginkan tempat lahir ya dan tumbuh itu menjadi tempatnya tatkala tua dan menghabiskan hidupnya. Wis aku nek tak mulai nang kampung ae wis. Nandur-nandur pari, titik-titik, kok nek mati sak wae dikubur di kampung, masyaallah sing ndongakno akeh, sing ngeteno akeh. Itu wajar. Bisa dilanjut? Makanya tidak aneh jika manusia mencintai negaranya setengah mati. Masa iki akeh wong aneh. Wong urip di Indonesia ngenyek menghirup udara Indonesia tapi Masya Allah gak tahu wong ngomong positif tentang Indonesia. Ngejokno negara liya. Padahal air sing diombe, air yang buat mandi ya air Indonesia. Telapak kakinya yang menginggak telapak kaki Indonesia, tapi gak tahu ngejok Indonesia. Ono tak ono? Sak bajek saiki. Titenana wong ngono iku 17 Agustus gak gelem ngerek gendera. Apa? Karena tidak merasa memiliki dan tidak mencintai tanah. Kudu diperiksano iki. Sama delok perumahan-perumahan niku nek 17 Agustus. Kula kok ngomong mboten ngekene. He mentel gak ono wong masang gendera gak ono. Tapi untuk kampung-kampung Masya Allah ada cilik-cilik ndase diplebet gendera merah putih. Merdeka, merdeka. Gini betul? Londo-londoan Masya Allah. Londo ensuun. Masya Allah. Insya Allah Belanda tuh tidak. Masya Allah balong panggang. Hati londo yang ngaku teko balong. Jake ngono-ngono nduk kampung-kampung. Apa? Nduk kono mencerminkan jiwa cinta tanah. Rusoroi leluhure di dalam berjuang melawan penjajah. Diterusno nggih? Beliau Amirul Mukminin. Makulane pengagum Sayyidina Ali ya. Mesti tak golokno dawuh Sayyidina Ali. Beliau Amirul Mukminin. Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah mempunyai lompatan pemikiran dan kecerdasan yang luar biasa. Beliau berkata, al-ghina fil gurbati waton, wal fakru fil watoni gurbah. Kekayaan adalah tanah air. Meskipun seseorang berada di negeri yang asing, dan kemiskinan adalah keterasingan, sekalipun seseorang berada di negeri sendiri. Sayyidina Ali top ini. Pak, menurut Sayyidina Ali, kekayaan adalah tanah. Duduk kayak deposito, duduk kayak pabrik. Apa artinya depositonya banyak, pabriknya banyak, tapi tidak punya tanah? Sedangkan kemiskinan adalah keterasingan, sekalipun seseorang berada di negara sendiri. Sampai di negara dewi, di kampung dewi, tapi gak duwe konco. Nolongso apa mboten? Pak. Sampeyan urip nduk desa sampean. Negara sampean, tapi tangga gak duwe kanca, gak duwe kelip. Duwe bojo mek situk nyocot pisan. Nolongso mboten? Dalu lara, Dik pejetono yo. Pejetono dhewe padha pegele. Awak sekesuk gak leren kok ngono pijeti. Ojo ngono-ngono awak yo pegel. Oh nek wong wedok dikongkon ganti ngongkon niku. Mbok menawa bojo sampean ngono, sampean istighfar sing akeh yo. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Krungu. Lha apa istighfar? Nyowo aku ah. Lembok menawa saya di bojo ngono ya masyaallah sing waras wae. Ngalah.
Akhirnya krungu keterangan-keterangan sing anu. Salah, golekno saingan ae. Engko ana saingan iso apik karena saling dilarak sing ngomong ngono. Sapa sing ngomong ngono? Kiai sing ana untune wae. Ya Allah. Al-ghina fil gurbati watan wal fakru fil watani gurbah. Kekayaan adalah tanah meskipun seseorang berada di negeri asing. Wah, sih nduk luar negeri masih nduk endi nek cek tanah air. Oh, cek oke, Pak. Pemane zaman sakniki plus. Dan kemiskinan adalah keterasingan meskipun seseorang berada di negeri Begitu hebatnya pesan Sayyidina Ali ini. Mempunyai bahasa yang sangat dalam. Allahumma sholli ala Muhammad. Bermakna dan berbobot. Mengandung pesan moral yang harus kita jiwai dan kita amalkan dalam kehidupan bermasyarakat. Mengingat kita selain sebagai makhluk individu, sekaligus sebagai makhluk sosial. Wong namanya makhluk sosial, pasti membutuhkan bantuan dari orang lain. Tegasnya, ukuran kekayaan, ukuran kekayaan bukan tambang emas ataupun deposito yang banyak serta perusahaan-perusahaan besar, tapi ukuran kekayaan adalah tanah air. Sugih kabeh sampeyan njuk itu tanah air. Sampeyan delok negara-negara sing terjajah perangan terus wonge ngalih niku masyaallah. Nelongso, Pak. Duit tanah air berbeda Indonesia. Kita aja bersyukur ngaji bebas, wiritan bebas. Kena mboten? Cek ditungguk kiai, ditungguk para alim ulama, majelis zikir cek akeh. Majelis sholawat cek akeh. Nikmat kalau kita bisa cerdas mensyukuri. Pak, kepingin ziarah, Masya Allah. Fasilitas-fasilitas sudah cukup. Tempat-tempat yang diziarahi wis ditata rapi. Nggih mboten? Jadi ukuran kekayaan bukan tambang emas. Bukan banyaknya deposito. Bukan perusahaan-perusahaan, tetapi tanah air. Artinya siapapun orangnya, apapun jabatannya, berapapun hartanya, sepanjang tidak mempunyai jiwa tanah air, insyaallah tidak mempunyai jiwa cinta tanah air, mereka adalah miskin alias tidak bermoral. Allahumma sholli ala Muhammad. Mustahil mereka bisa memberi sumbangan bermanfaat kepada sama, bangsa dan negara. Dirinya sendiri saja dikorbankan, bahkan tidak bisa menikmati hartanya, justru menjadi budaknya harta. Caca nggak mangan wong liya, nolong wong liya, wong dirinya sendiri dikorbankan. Apa? Gak isok numpai donya, justru ditumpai. Tiada kekayaan lebih utama daripada iman dan cinta kepada tanah air. Muka-muka dadi keterangan sing barokah. Takon, kula mangsa sore ditakoni wong. Dokter sing takon, Pak. Namanya tidak disebut dokter. S3 wis ndukure mau es lilin tok wis. Wah, yo Pak Gusali. Saya datang dari Malang satu tuh, selain silaturahim, tanya, apakah ada hadis yang menerangkan tentang cinta tanah air? Dek, ini komentar, yo, gak ngopo-opo takon angel-angel nih. Rika ilmu dayo gak ngopo-opo, salaman karo kiai gak ono leme, dek. Takon kok angel-angel. Enggak Pak Kiai, serius saya. Sampai nunggu kono. Tak jawab, sampean butuh pirang hadis.
Ya tidak usah banyak-banyak, Bang Yai, saya ini lupaan. Ya. Satu saja, Bang, tidak usah banyak-banyak. Ya saya tulis, ya ini tak terang sampean ya. Ono hadis yang menerangkan pentingnya cinta tanah. An Anasin radhiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza qadima min safarin fanadhara ila juduratil madinah awda'a naqatah fa in kana ala dabbatin kharrakaha min hubbiha rawahul Bukhari wa Tirmidzi wa Ahmad. Kuat hadis niki. Nduk Bukhari wonten, nduk Tirmidzi wonten, ngene Imam Ahmad wonten. Rawahul Bukhari wa Tirmidzi wa Ahmad. Wa fil hadisi dalalatun ala fadlil Madinah wa ala mas'ru'iyah hubbil watan wa hanini ilaihi. Tak ngerti sampean? Temen gak ngerti? Mulai bodoh nga? Wa fil hadisi dalalatun ala fadlil Madinah wa ala mas'ru'iyah hubbil watani wa hanini ilaihi. Diterangno nggih? Kok hadisnya diriwayatkan dari sahabat Anas bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika kembali dari bepergian dan melihat dinding-dinding Madinah, beliau mempercepat laju untanya. Artinya Kanjeng Nabi nek mati lunga mlebu Madinah ketok tembok-tembok Madinah, untae dipekek. Dijak banter, ayo cepet. Apabila beliau menunggangi unta, maka beliau menggerakkannya untuk mempercepat karena kecintaan beliau pada Madinah. Rawahul Bukhari wa Tirmidzi wa Ahmad. Nah, ini penjelasannya. Aku lo kan mau niru apa? Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitabnya Fathul Bari Sarah Sahih Bukhari juz 3 halaman 621 menegaskan bahwa dalam hadis tersebut terdapat dalil atau petunjuk pertama, dalil atas keutamaan kota Madinah. Kedua, dalil disyariatkannya cinta tanah air dan rindu padanya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nanti Kanjeng Nabi mari lunga, kok ketok dinding-dinding Madinah, unta iku ditarik supaya cepat sampai di Madinah. Ini menunjukkan kemuliaan, keutamaan kota Madinah sekaligus mengandung isyarat pentingnya cinta tanah. Lah sampe lahir yo endi kon? Ponorogo. Tutuk reok, Mbak Hasan Besari sing terkenal. Nek wong-wong nduk Ponorogo kenal reok, kita kula kenal Mbah Muhammad Hasan Besari. Muhammad Hasan Besari punya anak namanya Kiai Haji Ilyas. Kiai Haji Ilyas melahirkan seorang wali besar namanya Syekh Hasan Besari. Rukun. Oh. Apa neraka sing ngomong reok mboten wali-wali besar. Di sana ada Muhammad Besari. Muhammad Besari punya anak Kiai Ilyas. Kiai Ilyas melahirkan seorang wali besar, Masya Allah, Syekh Hasan Besari. Termasuk Gus Dur. Gus Dur itu nek doro-doro termasuk duriannya Mbak Hasan Besari. Ponorogo reok. Kau iya tapi sing tak angkat duduk reoke. Reok kan mangan beling. Mangan paku. Tapi sing tak angkat Muhammad Besari. Muhammad Besari punya anak di antaranya Kiai Ilyas. Kiai Ilyas melahirkan seorang wali besar namanya Hasan Besari. Kapan-kapan sampe tak jak ziarah rono ya. Kira-kira gelem bayar apa nunut kiai ini?
Ya sakno kiai ini, Pak. Sampeyan kok nunut tok ae, Pak. Jadi menurut Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitabnya Fathul Bari Syarah Sahih Bukhari juz 3 halaman 621 menegaskan bahwa dalam hadis tersebut terdapat dalil atau petunjuk. Pertama, dalil atas keutamaan kota Madinah. Kedua, dalil diisyaratkannya insyaallah disyariatkannya cinta tanah air, nun sewu, disyariatkannya cinta tanah air dan rindu padanya. Dadi nek ana wong cinta nang kampunge, cinta nang desoe, cinta nang negarae, itu suatu yang wajar dan logis, juga disyariatkan berdasarkan hadis beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam rangka menyambut hari ulang tahun kemerdekaan RI ke-73 yang sangat penting digalakan kampanye adalah cinta tanah air. Bukan sekedar slogan atau show of force antara kelompok satu dengan yang lain yang tidak sesuai dengan jiwa dan semangat 45. Silakan buat lomba-lomba, tapi golek lomba-lomba yang mengusung nilai-nilai pendidikan. Sampai nyeneng-nyeneng peringati 17 lombai gak ndedek. Contoh nih, nyokot duit dipaku untuk kelopo. Kelopoi dikai anges digantung. Waktu arek jenengan dicancangi. Rebutan. Oleh duit siji tapi untune kupalur. Iki lomba yang tidak mengusung nilai-nilai ya lomba-lomba sing apik lah. Insyaallah lagi jauh. Tapi aja ado-ado lah. Kula wau awak rada enak jujur. Kepingin melayu kene ki gor. Isuk wis bojo tak kon njukuk training wis rada isyarahe kan. Maksudnya ngene. Jok nemen-nemen lah. Wis tuwa. Anake akeh, putune akeh. Gak awakku rada enak. Lah mboten gawa sing ngeterno. Mula ayu Pak, budale kuat. Mulene tolat. Ben tau ke 5 kilo. Iku nek PP 10 kilo. Ati kudu masalah mikir. Iki nek njok dipakat dijemput masalah kok tambah ono radio swasta komentar iki. Wong saiki teknologi, Pak. Untung nggo apik Grab. Ah, sing nge-Grab, "Yai, lah iso-iso ndugi pundi?" Wis aja ngomong-ngomong. Kok nek ngomong ngono kata sangoni lho. Mboten sangone ndugi pundi sampeyan nek sepatu-sepatuan. Jare ngomong-ngomong aman. Ayo cepet. Nduk kono mlak-mlak. Tekan di banget kok kono. Ada Kasturjo. Usia tidak bisa dicuri, Pak. Dicuri. Napas kuat. Insyaallah. Sing rada protes iki boyok, Pak. Tambah suwe ngene kan. Insyaallah. Ya apa sih? Ya jene kadoan bener 2 kilo sih. 5 kilo tak suka menjuk buanter. Katitut. Melayu buat teman-teman. Iki mulai melayu gotong iki. Golek Grab ae. Sing Grab itu tak nyocot. Iki pundi ae? Esuk-esuk. Kon nyambut gawe takon-takon. Pokoknya kon takon-takon iki kata kae. Kali-kali malah dik maksude iku mang pulang pergi melayu. Ternyata boyok tidak kompromi. Napas aja oke, kaki-kaki masih oke, tapi boyok rasanya ganjel. Apanya yo pegel. Mantun kayak mana sik nang Jakarta mboten mulih Pak, langsung komperwil. Ati rong dina rong bengi mboten turu. Sing keturu wis tambah kok. Wis gak enak wis. Jujur anu Dik, sepatu lah. Kan dibahas kene. Delok kok setat-setat kok enak.
Kene kono kok kurang anes. Senang stadion ae mlayu. Enak ketemu. Mulai ini kok tambah adoh. Wis lah, usia tidak bisa dicuri. Silakan membuat lomba apapun macamnya. Tapi carilah lomba-lomba yang mendidik supaya sesuai dan cocok dengan semangat 4. Jangan hanya mempercantik lingkungan dengan umbul-umbul maupun hiasan-hiasan yang penuh variasi. Tapi kita harus juga memperkuat gerakan moral dan spiritual. 16 malam 17. Insyaallah tahlil, ngoten nggih? Kirim doa kepada arwah para pahlawan kemerdekaan. Di masjid, di musola, di kampung-kampung. Ini penting. Mensyukuri nikmat Allah. Insyaallah barang siapa yang tidak bisa bersyukur kepada sama manusia, sekaligus berarti tidak bisa bersyukur kepada hati. Kemerdekaan ini bukan datang dengan sendirinya, tapi melalui perjuangan, tetesan keringat, Masya Allah, jiwa, harta, tidak sedikit nyawa melayang demi terwujudnya Indonesia merdeka. Jangan hanya mempercantik lingkungan dengan umbul-umbul maupun hiasan yang penuh variasi. Tapi kita juga harus memperkuat gerakan moral dan spiritual yang belakangan ini mengalami penurunan yang sangat drastis. Kita selip nih. Satu hal yang cukup memprihatinkan, masih segar dalam ingatan kita. Kerusuhan dan kejahatan kemanusiaan melalui teror bom bunuh diri yang terjadi di pertengahan Mei 2018 di Surabaya. Surabaya kota pahlawan nih, Masya Allah diobok-obok gini. Tidak sedikit nyawa anggota masyarakat menjadi korban oleh tangan-tangan jahat yang tidak bertanggung. Hal ini menunjukkan adanya degradasi moral pada sebagian masyarakat dan merupakan pertanda menipisnya jiwa cinta tanah. Ada beberapa hal yang melatar belakangi. 1, mereka tidak mengetahui sejarah kemerdekaan bangsa. Yang direbut dengan cucuran keringat, tetesan darah, bahkan melayangnya nyawa. Sehingga mereka kurang memiliki dan kurang mencintai Republik Indonesia. 2, lemahnya kesadaran berbangsa dan bernegara karena kurangnya pendidikan agama. Di mana agama merupakan pilar utama tumbuhnya jiwa cinta tanah, membentuk sikap mental dan kepribadian, mampu mengantarkan seseorang menjadi pribadi yang bertanggung jawab dan bisa dipertanggungjawabkan. Ketiga, mereka dihinggapi perasaan tidak puas karena adanya diskriminasi, ketidakadilan dalam hukum maupun ekonomi. Merupakan faktor penunjang berkurangnya kesadaran mereka untuk berpartisipasi aktif dalam rangka menciptakan stabilitas nasional yang mantap dan dinamis. 4, ketimpangan ekonomi di mana gap antara si kaya dan si miskin terlalu jauh. Istilahnya disparitas. Jarak antara wong sugih karo wong melarat dina niki semakin menganga, semakin Untuk menangani hal ini dibutuhkan adanya sikap nyata bagi si kaya untuk mau berbagi kesejahteraan dengan orang lain. Di wong-wong sing melarat-melarat iki kok diseneni tok, insyaallah disantuni nggih, diangkat. Mulai ciri-cirine waline Allah senantiasa memposisikan dirinya dekat dengan orang-orang miskin. Setengah tandane wali-walinya Allah memposisikan dirinya dekat dengan orang-orang tertindas. Setengah daripada tanda kekasih-kasih Allah bersama orang-orang yang kekurangan, insyaallah diberi pencerahan agar tetap istiqomah di jalan Allah, agar sabar dalam menatap hidup yang mereka hadapi. Muga-muga tadi keterangan sing barokah. Jayalah bangsaku, jayalah negeriku. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurid dat
wa sirri sairil asma'i wa sifat. Allahumma inna nas'aluka bi anna asyhadu annaka antallahu la ilaha illa antal ahadus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jayalah bangsaku, jayalah negeriku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.